Bon, es nou swet labienveni tou bann kamarad zournalis, kom dabitid, pou nou konferans de pres abitiel. Kot zordi, mo abord trwa tem prinsipal. Premierman, mega skandal otour de lakizision par SICOM de enn batiman ki pe konstrir par Misie Rakesh Gooljaury a Ebene. Deziem, la derout di gouvernman fas a tou sa bann skandal e panik dan zot kan, a tel pwin ki lefe boumerang fas a bann mansonz ki zot pe debite. E trwaziem, touzour le skandal de pedofili alege a MITD. Me avan, biensir, mo koumant lor laktialite, mo tenir, an mo nom personel e o nom di MSM, ankor enn fwa, a exprim nou solidarite anver kamarad Paul Bérenger, ki pe pas par enn moman difisil an se ki konsern so lasante. Nou salie so kouraz dan enn sitiasion parey. E kouma mo'nn dir, le parti, nou de tou ker avek li e nou zwenn nou a la grann fami militant e a tou bann dimoun osi ki finn exprim zot solidarite pou priye pou li. E nou plennman konfian, vi so kouraz, so determinasion, nou plennman konfian ki li pou swiv le tretman kouma bizin e tre vit li pou avek nou, a nou kote, pou nou kontigne le konba ki nou finn koumanse pou nou sov sa pei la. Mo tenir osi a dir ki le MSM donn so soutien total a kamarad Alan Ganoo e a bann lezot dirizan di MMM. Dayer, le travay pou kontigne parey kouma nou fonksione dan le pase, avek bann kalandriye ki nou finn deza etabli, avek dot kalandriye ki nou pou etabli a lavenir. Ki li a Lasanble Nasional, kamarad Alan Ganoo pou gagn tou nou koudme, tou nou kolaborasion. Nou pou kontigne denons enn gouvernman ki pouri e sertennman nou pou kontigne akseler lafin de regn de Navin Ramgoolam. Lor terin, Remake 2000, MSM, MMM ansam, nou pa pou donn okenn repi a Travayis PMSD. E dayer, nou ena an vi travay ki pou fer lor terin, ki pou al ver le gran miting di 1er me. E la osi, mo konvinki ki pou le miting di 1er me, be, nou kamarad Paul Bérenger pou la. Les mo vinn mintnan lor skandal de, kouma mo dir, mega skandal lor lakizision ki SICOM pe fer o kou de 600 milion roupi de enn batiman ki pe konstrir par enn konpagni apel Arushi Development Company de Rakesh Gooljaury, ki, kouma nou kone, enn om de konfians de Navin Ramgoolam, enn dimoun ki tre pros de Navin Ramgoolam. Dayer, li telman pros de Navin Ramgoolam ki limem gardien kanpman Navin Ramgoolam a Roche Noire. E se limem, pa bliye, ki ti al fer deklarasion lapolis kan ti ena enn vol ki ti pase dan kanpman a Roche Noire. An avril 2009, Misie Rakesh Gooljaury benefisie de enn terin a bay de de arpan dan Sibersite. Premie kestion ki mo poze, eski Rakesh Gooljaury ti pou benefisie de sa terin la si li pa ti enn om de konfians de Navin Ramgoolam? Deziem kestion, eski sa terin la, si BPML kapav reponn, eski sa terin la ti rezerve pou amenaz enn lespas ver laba? E trwaziem kestion, eski par laswit, kan BPML inn desid pou sanz ladesizion konsernan lamenazman de lespas ver e pou otoriz a fer enn devlopman lor sa terin la, eski ti aloue sa a enn lot dimoun ki Rakesh Gooljaury? Notaman, dapre mo informasion, enn misie Damry. Me bon, les nou met misie Damry de kote. Eski ti aloue sa kan inn sanze, inn dir non, ok, pa pou fer lespas ver, pou fer enn devlopman laba, eski ti donn sa enn lot dimoun? E par laswit, kisannla finn donn direktiv, donk pou ras sa terin la avek sa lot dimoun la, e pou aloue sa a Rakesh Gooljaury? Katriem kestion, e sa osi, gouvernman kapav reponn, eski prosedir alokasion sa terin la, li figir parmi bann iregilarite ki le rapor ministeryel lor BPML ti'nn etablir? Kom enn background information, les mo dir zot, ti ena enn komite ministeryel ki ti mete par gouvernman, prezide par le minis Anil Bachoo, pou anket lor tranzaksion ki finn ena, tranzaksion later, mo pe dir, ki finn ena o nivo BPML. Komite finn fer so lanket, komite finn fer enn rapor. Les conclusions du rapport li damning à l'égard de Monsieur Noga. Dayer, mo kapav dir ki de lavi e de minis Anil Bachoo, ki'nn prezid komite la, e de tou bann lezot minis ki'nn form parti di komite, zot rekomandasion se ki ti bizin pran sanksion toutswit. E alepok, kouma touzour et le ka, kouma nou finn viv li, nou, le Premie Minis osi, alepok, avek tou so bann perl, silvouple, tou so bann kalifikatif ki Navin Ramgoolam abitie servi, ti pe dir bizin pran sanksion kont Misie Noga. Me kom dabitid, ant dir ek seki inn fer, rapor inn res dan tirwar Navin Ramgoolam. E nanye pa'nn arive. Okontrer, Misie Noga, li touzour la. E li koz pli for ki dan lepase. Alor, nou ti a kontan kone osi, an pasan, mo dir, sa rapor la, kifer le gouvernman pa rann sa rapor la piblik. E sa tranzaksion la, mo pe dir, eski sa tranzaksion la, li pa figir parmi bann iregilarite ki le komite finn trouve? Katriem kestion sa. Sinkiem kestion. Eski kan ti aloue sa terin la a Rakesh Gooljaury, lom for di Premie Minis, eski ti presize dan le lease document ki pou bizin fer enn proze, e mo sit exakteman le mo, for ICT business office and other related operations? E si tel est le cas, kifer BPML, le 13 zanvie 2011, desid pou amann sa kondision la e pou vinn azout, e mo site, as well as commercial purpose? Kan Misie Rakesh Gooljaury desid pou assign the lease a SICOM, kisannla finn donn sa direktiv la? Kisa gro rekin, hein, ki finn donn sa direktiv la? Siziem kestion. Kan Misie Rakesh Gooljaury pa finn respekte le kondision di lease, kifer BPML pa finn azir e pa finn repran sa terin la? Kifer BPML, par kont, inn aksepte ki ena ranvwa lor ranvwa pou demar proze? E kisannla, kisa gro rekin ki finalman finn donn lotorizasion a enn loperasion de sovtaz pou Rakesh Gooljaury, pou ki sa kou la li al vann enn batiman a SICOM pou 600 milion roupi? Setiem kestion. Kan Rakesh Gooljaury pa respekte le kloz di bay, enn kote, lot kote, kan gouvernman kone ki SICOM interese, mo pa pe donn rezon SICOM la, me mo pe dir, factually, kan SICOM pe deklar so lintere, li pe anvi al aste enn batiman, me kifer, olie assign, donn lotorizasion a Rakesh Gooljaury pou assign the lease, kifer sinpleman pa ti kapav repran later la e donn sa SICOM? Donn li SICOM ki pe interese li. Kifer touzour bizin deal avek Arushi Development de Rakesh Gooljaury? Aster, witiem kestion ki mo poze. Si kouma interese pou investir dan enn batiman, sa enn lot laspe de mo konferans de pres pli tar, lor nesesite vremem, lor ki kriter SICOM inn baz li pou desid pou al investir dan lakizision enn batiman. Sa enn lot zour. Me isi, an se ki konsern, SICOM interese pou investir dan enn batiman, SICOM ena so prop konsiltan. SICOM limem, li ti kapav desid pou al konstrir. Dayer, SICOM inn deza konstrir dan Port Louis. Limem, li ti kapav fer enn lapel dof. Kifer li bizin al fini angaz li san apel dof, silvouple? San apel dof. Kouma SICOM inn arive konn Rakesh Gooljaury? Kouma li kone, kouma SICOM inn arive kone ki sa dimoun ki'nn connect Rakesh Gooljaury a SICOM? Sa ki lakestion. Sa inn fer, kouma nou dir sa an kreol, sa inn fer agwa, hein? Pou konekte Rakesh Gooljaury avek SICOM, toudenkou zot inn deside, ah, lot la la pe anvi investir dan batiman, sannla la pe anvi fer batiman, zot nek fini konekte, zot fer biznes. Ala kouma fer biznes dan Moris. Version travay sa, Navin Ramgoolam. Be, sa skandal ki ena la, an se ki sazi terin a Cybercité, lamanier ki BPML finn, mo pa pou dir konplezan, konplezan, li pou, okontrer, li pou enn defans. Mo pou dir lamanier BPML finn konplis. E kan nou kone ki Rakesh Gooljaury, lom for de Navin Ramgoolam. Donk, mega skandal. Aster la, les mo dir enn zafer lor ki mo bizin koze. Kan mwa mo ti nome kom minis de Finans, e kan mo'nn aprann, kan mo'nn gagn van de seki pe arive, dayer zot ti pe fer sa dan le pli gran sekre posib. E kan Rakesh Gooljaury ti vinn get mwa, mo ti dir li ki mo pa dakor ek sa fason ki pe prosede la. Me, kone, li kom touzour, li fini diskit avek Premie Minis, li dir mwa, bos inn donn green light, donk, pe al delavan. E par laswit, li bon osi ki mo repete, mo ti dir a Navin Ramgoolam, ala ki zot pe trafike. Mo ti krwar ki li pa okouran. Me kan Rakesh Gooljaury vinn dir mwa ki bos inn donn green light, be lerla li kler ki li bel e bien okouran e ki li bel e bien pa pe aprouv enn proze parey. Dayer, li bon osi ki mo dir, sa se enn de bann kiksoz parmi lekel nou finn gagn problem, nou MSM, avek le Premie Minis. E dayer, se bann rezon pou lekel, apre enn sertenn tan, enn ti letan mem, nou finn bizin kit le gouvernman. E la, pa kontan dir, mo pa krwar mo'nn amenn sa dokiman la. Me, antouka, si ou lir kominike SICOM, hein? Kominike SICOM mem vinn donn mwa rezon. A enn moman, kominike SICOM mansione ki finn ena bann long diskision depi ki lane. E finalman, kan inn pas dan board kot inn donn approval, se le 6 out 2012. Le 6 out 2012, kan MSM nepli Nepli la, nepli dan gouvernman. Alor, ena dimoun pe vinn rakont tou kalite zistwar. E sirtou, mo dir sirtou dimoun ki pe pli koze. Se bann dimoun ki ti ar mwa yer, ki finn vande, hein? Mo get zot avek mepri. Hein? Sa kalite dimoun la. Yer, sa mem kalite dimoun ki Navin Ramgoolam ti pe dir rent collector. Hein? Sa mem kalite dimoun ti pe dir sou zot raj, kazino inn devinn seki linn devini. Sa mem dimoun ki ar Navin Ramgoolam. E ki Navin Ramgoolam inn pran kom advisor. Mo sipoze pou propaz Navin Raj aster. Mo sipoze kapav inn vinn enn meyer rent collector pou Navin Ramgoolam, lakoz sa inn rekrit li kom advisor. Me sa bann dimoun la, mo pa perdi mo letan ek zot. Les nou get sa laks ki ena la ek sa konfli dintere ki klerman ena. Kominike SICOM touzour dir ki tranzaksion inn efektie par akt notarye, diman anrezistre o biro di Registrar General e donk aksesib o piblik depi lemwa de septam 2012. E sa presizion la, li inportan parski sa vant an eta fitir dasevman la, li finn efektivman anrezistre le 4 septam 2012, apre ki board SICOM, sou prezidans Misie Khushal Lobine, donn so labal le 6 out 2012. Donk, desizion pou konkretiz deal ant Arushi Development de Rakesh Gooljaury, lom for de Navin Ramgoolam, e SICOM finn pran sou laprezidans de Misie Khushal Lobine le 6 out 2012. Desizion lor tranzaksion, 600 milion roupi an faver Rakesh Gooljaury, donk pran par board SICOM sou prezidans Khushal Lobine. Me kisannla sa Khushal Lobine la? Hein? Li osi enn gran misie. Enn proteze, enn lot proteze Parti Travayis. Enn lot pros de Navin Ramgoolam e de Nandani Soornack. Enn nomine Parti Travayis a la prezidans de Wastewater Management Authority. E dan sa ka ki mo pe mansione la, de SICOM. Bon, mo dir, om de konfians de Navin Ramgoolam, business partner, silvouple, de Rakesh Gooljaury dan Lubin's Holding. Mo ti pou al dir Lubi, hein, telman zot ena, me Lubin Holdings. Li aksioner dan sa konpagni la, ansam avek Rakesh Gooljaury. E o moman kot li pe prezid reynion board SICOM le 6 out 2012, kan pran desizion pou avaliz sa tranzaksion ant Gooljaury e SICOM, Misie Khushal Lobine ti bel e bien osi partner avek Misie Gooljaury. Donk, li finn prezid enn reynion de enn board de SICOM, kot sa reynion, sa board la finn trans an faver de so business partner, e klerman konfli dintere. E nanye pa pou arive, sa mo kapav dir, aster la nanye pa pou arive. Pena okenn lotorite ki pou fer lanket. Dayer, si fer lanket osi, mo'nn trouve dan enn plas, inn dir ki swadizan pe al gete, me zot pe gete, mo sipoze zot pe gete avek, pa avek lizie antouka, hein, parski nanye, nanye pa pou arive. E la, Misie Khushal Lobine pe vinn koz gran, gran koze. Mo ti pou dir li, al get limem, li enn avoka, mo tann dir. Ti pou get li dan laglas. Li ti bizin kone ki sou Companies Act mem, seki li pe fer. Aster la, pa bliye, Khushal Lobine, silvouple, osi asosie avek Nandani Soonak. Business partner de Nandani Soonak e osi avoka dan le ka de divors de Nandani Soonak. Lekel ka divors la pe dir pa met lor plas piblik, me sa pli tar, pli tar nou a koze lor la. Donk sa lax ki ou pe trouve, Nandani Soonak, Rakesh Gooljaury e Khushal Lobine, tou le trwa, anfin, mo pa pou dir tou le trwa proteze de Navin Ramgoolam. Ena de ki proteze de Navin Ramgoolam. Trwaziem la, Nandani Soonak, sa enn lot konferans de pres, mo pou dir ki li ete pou Navin Ramgoolam. Aster la, les nou vinn lor enn lot kalite konfli dintere. Bien, bien grav sa, seki pe pase, seki pase, seki pe pase. Ki sa konsiltan ki finn rekomann a SICOM pou al delavan avek sa asa la? Onseng Gobardhan and Partners. Hein? Onseng Gobardhan and Partners, konsiltan pou SICOM, silvouple. Me Onseng Gobardhan and Partners, li osi konsiltan pou bann proze de Rakesh Gooljaury. Hein? E sa, dan kominike SICOM, mo pa trouv okenn plas mansione le rol ki'nn zwe par lafirm de Onseng Gobardhan and Partners. E mo kone ki lafirm Onseng Gobardhan and Partners ti bizin divilge ki li'nn osi azir pou Misie Gooljaury lor sertin proze. Vwala le mega skandal kot tou enn masinri finn deklanse pou protez kopin di pouvwar e kopinn. Sa ki apel jackpot. Finn donn later gouvernman a bay, BPML fer konsesion lor konsesion, an se ki sazi demaraz proze, avek direktiv ki'nn done par pouvwar, finn magouye dan le sekre e fer SICOM, enn konpagni Deta, avaliz enn tranzaksion de 600 milion roupi lor desizion enn board ki finn prezide par le business partner du bénéficiaire. Vwala dan ki kalite pouritir sa gouvernman la pe naze azordi. Mintnan, mo ena enn lot kestion. State Bank of Mauritius. Mo ti a kontan kone si pa State Bank of Mauritius inn akord enn loan de 500 milion roupi a Arushi Development de Rakesh Gooljaury. E nou ti a kontan kone osi sou ki bann kondision ki'nn donn sa loan la, lor ki labank finn baz li pou donn sa loan la. Eski Rakesh Gooljaury finn montre, dayer sa li pa aplik zis pou State Bank, hein, li aplik pou osi, an se ki sazi SICOM e an se ki sazi BPML, ki track record de Rakesh Gooljaury dan konstriksion bann batiman? Ki so track record? Li enn kontrakter, li? Hein? Li abitie fer bann batiman, li abitie mont bann batiman. Donk, tousala indike ki jackpot an faver Rakesh Gooljaury ti priorite de sa masinri ki ti met an plas par le Parti Travayis. Mintnan, nou koz jackpot limem. Misie Rakesh Gooljaury, silvouple, kom enn bon biznesmenn. Li, ou krwar ki linn fer? Linn fer enn apel dof, li. Parski li, li pa kontrakter, li. Li pa konstrir batiman limem. Linn ale, linn al rod meyer lof. E linn swazir Rahim Greenacre pou konstrir sa batiman la. Lor enn pri de konbien, ou krwar? 370 milion roupi. 370 milion roupi, Rakesh Gooljaury pe peye pou konstrir batiman, e Seagro pe donn li 600 milion roupi. Sa ki apel jackpot. Omwin, anfin, plis ki 200 milion roupi rant dan pos. Me mo ti a kontan kone, sipa Seacom, li kone konbien batiman la veritableman koute. Eski delibereman Seacom finn anbark li dan enn prosedir pou donn enn ti kopin travayis sa kalite kado la? E ankor enn fwa, mo dir, kifer dan sa ka la, Seacom, si vremem li ti anvi investir dan enn batiman, li pa ti al konstrir, fer konstrir enn batiman limem? Mintnan, Seacom, kan nou get, zot ena lexperyans. Seacom inn konstrir enn extansion de 14 letaz o kou de 390 milion roupi. Donk, Seacom mem, li fer enn extansion de 14 letaz, kout li 390 milion roupi. Misie Noga, limem li vinn dir, enn batiman koumsa, 13, 14 letaz, li pou kout anviron 400 milion roupi o maximum. Me Seacom inn deside bizin fer kado 200 milion roupi a misie Gooljaury. Touzour, akoz inn pran desizion dan board ki'nn prezide par Khushal Lobine. Lor rekomandasion konsiltan Onsang Bardhan, ki osi anmemtan enn konsiltan pou Rakesh Gooljaury. Me sa ki apel zot mem aste, zot mem vande, papa. Sa ki apel aste vande par zot mem. E 200 milion roupi rantre enn sel kou dan pos. Sa se kiltir Parti Travayis. Mintnan, kan zot, sa se premie vole sa, hein. Mo ena ankor lezot zafer ki pou vini, mo pou fer komanter pli tar. Sa enn premie reaksion a seki kominike Seacom inn tire. Les mo vinn a deziem size. Dan panik de Navin Ramgoolam, pe sey replik par bann mansonz. Dayer, telman zot panike, Navin Ramgoolam inn tweet. Inn al Davos, inn al telman fer so isi, inn al dan freser laba. Hein? Selebrasion Yaum Nabi, li mem pa'nn prezan. E dernie fwa, ou rapel? Dernie fwa pou fet Eid dan Plaine Verte. Misie la ti deor, li dir ou li pran avion. Mo bann frer e ser, mo ti anvi et parmi zot. Mo pran avion gramatin, mo fek sort laeropor, mo vinn direk dan fet. E misie, pou Yaum Nabi, li fer met so nom lor kart, silvouple. Chief guest pou lonorab Premie Minis Navinchandra Ramgoolam. Be li'nn kalkile avek seki pe arive la, ki pou al koze laba, papa? Dayer, ou trouve, zordi, Acting Prime Minister Xavier-Luc Duval prezan, li mem pa koze. Li mem pa koze. Enn minis pa'nn koze zordi. Mo pa kone sipa eski sa pou enn presedan la, aster. Prosin Yaum Nabi, eski si ena Premie Minis ou ena Acting Prime Minister, savedir pa pou koze? Mo pe poz mwa lakestion, sa osi mo poz enn kestion. Me kan zot pe replik par bann mansonz, zot akile Dayer, akile fas a kwa? Enn, tou dimoun pe evok biznes de Nandani Soonak. Tou dimoun pe dimande, se enn veritab gourou dan biznes sa. Parski yer touni, zordi, kouma Sunny Wood inn dir, angrese net, rises net partou. Rises pe pandan ek li. Hein? Me nou ti anvi kone ki formil bann gran gourou pe sorti deor, pe vinn donn leson Moris. Mwa, mo ti pou dir, Nandani ti bizin al deor, al montre sa bann dimoun la kouma fer biznes. How to be successful in a few months' time. Hein? Aster la, dan panik, Navin Ramgoolam dir Serge Petit, al fer konferans de pres, al defann Nandani. Petit desann lor terin, li vini, li dir Nandani Soonak pena absoliman okenn biznes dan laeropor. Apre, lerla letan konfront li, dir li ena biznes, li partner dan Airway Coffee. Depi 2009, silvouple. E ki li partner avek Rakesh Gooljaury. E ou gete bann profi ki zot fer, dan vann kafe, ena kas selman, hein. Vann dite, kafe. Boukou dimoun pe anvi al fer sa biznes, vann dite, kafe la, aster. Profi 50 milion an 2 an, papa. Hein? Aster la, letan Petit, zot dir li, be ala li la, get Nandani Soonak ena lintere dan enn konpagni ki pe opere a laeropor. Petit dir, sorry, mo'nn fer enn peti erer. Hein? Li vinn prezant eskiz. E Ramgoolam vinn defann li, silvouple. Ramgoolam, enn boug CEO enn konpagni, enn AML, CEO, ki sipoze metriz so dosie, konn tou bann konpagni ki pe opere, sipoze parski zot mem zot aksepte sa bann konpagni la, ki zot direkter ete, ki zot bann shareholder, tousala sipoze scrutinize. Li vinn dir ou li'nn fer enn erer. Li vinn defann lindefandab. Aster pa fini, kan li dir ou, eskiz mwa, dan Airway Coffee, li ena lintere, me selman zis dan Airway Coffee. La osi li fane. La osi li al fer lot erer ankor. Parski Nandani Soonak, ofe, li osi aksioner dan enn lot konpagni ki apel Top Gear, ki finn benefisie, sa ena extra sa. Top Gear, silvouple, inn benefisie enn terin a bay dan laeropor. Hein? Sa pou dekole mem sa. Zot koz manti lor manti, mansonz lor mansonz, foste lor foste. E la enn laryaz, enn lot laryaz, Patrick Assirvaden. Hein? Vini, vinn fer tou kalite alegasion, Tropical Times, enn konpagni. Koumansman li dir mwa, apre li dir mo bofrer, apre li dir mo bofrer so bofrer. Hein? Bondie kone dan ki li pou nwaye taler. Li osi vinn koz bann foste, mansonz. Me mo dir, hein, Patrick Assirvaden inn koz manti. Li dir ki kontra, ofe kontra Tropical Times, ti gagne an oktob 99. E oktob 1999, se Parti Travayis ki ti o pouvwar, silvouple. Aster kontra la, li renouvle an 2007. Me 2007, Parti Travayis o pouvwar, misie Assirvaden. Aster la, seki pli zoli, li pe akiz mwa, swadizan mo'nn favoriz Tropical Times an 2010. Mo minis finans, Tropical Times perdi so kontra. Hein? Mari faver sa. Kan mo an alians avek Parti Travayis, 2010, Tropical Times perdi so kontra. Lerla mem ki rant an ze Nandani Soonak e Rakesh Gooljaury pou gagn sa, vinn lor Airway Coffee Limited. Donk, kan lafin pe arive, kan pe nwaye, pe koz ninport. E Ramgoolam, de plis an plis, li pe anfons li. Telman ena skandal. So bann metod fasis, represion, diktatir. Antouka, tousala larzman kondane par lepiblik. Les mo vinn lor trwaziem tem, touzour MITD. Hein? La, sindikalis, silvouple. Sindikalis ki pe trouv tou seki pe arive a MITD, ki konserne par MITD, ki zot osi zot inn vinn exprim zot dezakor lor manier ki minis pe fer. Kan sindikalis inn kritike, Bunwaree pa'nn kontan, Bunwaree sa kou la fer sispann sindikalis Misie Madho. Sispann li. Parski kifer, pe denons prezime pedofil ki pe proteze par Bunwaree, Bappoo e gouvernman Navin Ramgoolam. E kan mo pe get, la osi mo pa'nn amenn dokiman la, kan mo pe get sarz ki'nn mete kont li. Hein? Se fransman, mo gagn, sa pei la pe roul alanver sa. Pe dir, Misie Madho, sindikalis, li pe amenn, kouma dir, disrepute a MITD. Hein? Li pe gat limaz MITD. Enn sindikalis ki pe montre so concern, ki pe kritike, li pe gat limaz MITD. Protez pedofil, sa non, sa pa pe gat limaz MITD sa. Sa, we, petet pou fer limaz MITD koumsa. Antouka, les mo dir Bunwaree, ankor enn fwa, li vire kot li vire, li sey touf kot li oule, li sey kasiet laverite kouma li pou seye, avek tou zot sinema de fact-finding ou ninport kwa. Dayer, so bann konferans de pres ki li fer, li pa reponn lor seki mo pe dir. Li nek menase. Pravin pou kone. Pravin nou pou deal ar li. Me mo pe kone, papa, depi mo'nn kit gouvernman la, mo pe kone ek twa. Hein? Zordi ki mo pe kone. Me lor la, vinn reponn. Vinn reponn mwa. Me antouka, mo kapav dir nou totalman solider avek le sindikalis Emmanuel Madho, avek bann kamarad sindikalis. E nou, parey kouma sa bann kamarad sindikalis la inn dir, zame, zame nou pou kontigne denons bann seki pe protez bann sispekte pedofil. Sirtou, li revoltan kan nou ena enn minis ledikasion ki bizin get lavenir nou bann zanfan. Li mem responsab pou nou bann zanfan, li responsab pou bann miner. Azordi, li pe soutir enn boug koumsa, alor ki ti bizin enn lanket polisier toutswit. Tou bann eleman ki mo'nn donn lapolis. E la, mo koz antan ki enn avoka. Mo'nn fini etablir plis ki enn prima facie case kont sa sispekte pedofil la. Me zot pe kontigne kouver. Bunwaree pe kontigne, atraver so bann priz de pozision, pe kontigne defann lindefandab. Abiz de enn miner de 14 an, enn tifi, li inpardonab, revoltan. Antouka, mo fer enn apel a bann paran, mama, papa, pa zis paran, bann zenn. Nou napa kapav res trankil kan ena sirtou enn profeser, ou realize, Enn profeser responsab enn klas. Ki li pe fer? Li, li ti bizin. Okontrer, ena enn nivo dintegrite, de disiplinn e de respe anver bann miner. Me nou bizin mobilize kont bann predater parey. Parski mo poz enn kestion a tou bann Morisien. Ki manier zot ti pou santi zot si zot tifi ti dan sa klas la e ti pe sibir sa kalite tretman la? Antouka, nou, nou pa pou tolere. Nou pou montre nou solidarite anver bann viktim, anver bann kamarad sindikalis. E mo dir, omwin, parey kouma nou, zot ena kouraz pou denonse, pou koze. La, mo trouv, an pasan, hein, mo trouv boug la inn ale, inn al donn precautionary measure lapolis. Li dir, pou ena bann foto konprometan ki zot pou kapav pibliye. Hein? Trafike. Me les pibliye, lerla to a gete si pa pou trafike ou non. Apre, kouma to kone ki foto la konprometan? Kouma to'nn gete? Fode to kone. Hein? E mo dir zot, li revoltan sa. Seki bann wari pe fer ek nou bann zanfan, sa, mo pe dir zot, pa pou fini la, sa. Bann wari pe anfons li de zour an zour, kan li pe pran sa kalite pozision la. E mo pe poz, nou pe kontigne poz nou lakestion, kifer bann wari pe kontigne defann sa boug la? Kifer? Eski la osi, kouma nou dir, ena enn laks triangiler ant li, Naren Chidambaram avek Saroj Bihari? Be, mo pankor fini ar sa. Nou pou ena enn lot pli divan, mo pou ena lezot komanter pou nou fer. Vwala, mo aret la pou zordi. E kom dabitid, mo pas zot laparol pou bann kestion. Komite Anil Bachoo la. Wi. Bon, dat kan ti fer, mo pa pou rapel. Hein? 2011. Depi 2011. Depi 2011. Depi 2011. Dayer, nou kapav dir enn zafer, hein? Nando Bodha ki ti minis, li ti form parti de sa komite la. Wi. Donk, si ena bann kestion, adres a li. E sa fer la, ti form parti bann larzan pa respekte bann. Enn paket, enn paket terin. Me les mo dir enn zafer. Sa kantite iregilarite ki sa komite la finn trouve. Right? Mo prefer pa mansionn bann komanter ki ti fer. Pa Anil Bachoo, hein? Pa Anil Bachoo. Les bann lezot kamarad minis form parti komite la. Pa Anil Bachoo, seki li ti vinn dir. Selman ena bann zafer mo pa kapav revele. Ou bizin apresie ki ena bann zafer inn deroul dan bann instans kanmem kot ena enn privilez. Mo respekte sa e mo pa kapav, lakoz sa mo pa kapav divilge. Me, seki nou kapav dir, le rapor est damning. Mo pou dir kamarad, soz, Nando osi, nou dakor lor la, le rapor est damning. Non, ti enn de bann zafer ki ti analize, ti gete. Mo pa fek dir taler la. Mo'nn poz kestion, lezot reponn. Lezot reponn, lerla mo fer lezot komanter. Be, inn al kont lalwa, inn al kont kondision bay, inn al kont lalwa, e dan sertin ka, be, dimann Anil Bachoo, li a dir ou, dan sertin ka ki li'nn dekouver. Mo espere Anil Bachoo pou latransparans, mo espere li pou donn bann eleman. Par rapor a Misie Bhurtoory, ena bann afer du MSM, ki ve dir ki ou konn li bien. Ou ki relasion avek... Be, get sa. Mo fek dir taler la, sa bann detrakter la, seki nou pe koze la, se yer zot ti ek MSM, zordi zot inn kont MSM. Mo pa pran zot kont mwa. Par kont, mo atann. Mo dir, mo atann si Misie Gooljaury ena kiksoz pou dir, ki li vinn dir li an piblik. Pa bizin al koz ek detrakter. Bondie kone si pa zot inn koz ek detrakter. Me mo dir Misie Gooljaury, si ena kiksoz pou koze, mo le tann sa sorti depi dan so labous. Lerla, ou a gete ki mo pou fer. Me hearsay, lot, mwa kan mo koze, mo koz seki mwa mo kone, seki mo'nn diskite. Par exanp, kan mo koz seki Premie Minis, bann diskision ki mo'nn gagn ek Premie Minis, mo koz lor la, mo koz seki mwa mo'nn koze, seki inn reponn mwa. E mo dir osi pou Nandanee Soornack pli divan. Hein? Me mo pa koz lor lot inn koz ek lot, inn koz ek lot, inn koz ek lot. Non. Vini, Gooljaury se zot zom sa. Li dan Parti Travayis, li lom de konfians de Navin Ramgoolam. Gooljaury vinn koze, vinn dir. Lerla mo pou... Li zwenn ou spesifikman pou sa tranzaksion? Wi, li deza vinn zwenn mwa, wi. Wi, pou sa. Me tousala, li verifiab, hein. Ou kone, mwa, kan mo ti pe donn randevou, dan open, mwa, mo ena mo sekreter. Dayer, sekreter la, li ankor la. Li ankor pe travay pou Xavier Duval. Li nek ena pou check tou, tou lor ordinater sa. Pena nanye ki'nn efase. Ou pou trouve konbien fwa Misie Gooljaury inn vini, e mo pou kapav dir pou ki bann zafer osi li inn vinn get mwa. Sa se enn kiksoz parmi. Samem? Non, be les bann lezot zafer vini. Les Misie Gooljaury koze, nou gete. Wi. Par rapor a Alan Ganoo o parlman, eski ou pa panse ke lenze la, Alan Ganoo ki ti negosie lalwa avek le Parti Travayis, li pa pou ena enn tandans mwin perkitan ki Paul Bérenger o parlman? Ditou pa, parski gete, kamarad Paul Bérenger limem, li'nn fini dir, koz koze, tousa inn fini, right? Konbien fwa limem li'nn dir? Me fini, fini. Mo pa trouve, okontrer. Nou pou la, ansam avek kamarad Ganoo. Me zot pa per, lor le PNQ, Parti Travayis, le gouvernman pran le desi sir... Pran le desi? Non, la pe badine la. Ek sa kantite skandal ki ena, sa kantite ki pou... Nou pe atann, nou pe atann parlman la repran. Nou sagrin, nou sagrin ki la pena parlman. Me nou pe atann parlman la repran. Nou nek gete. Mo pa fer prose dintansion, me nou gete. Nou atann parlman repran. Antouka, enn zafer mo kapav dir, pou ena dife. Pou ena dife. Ok. Ok. Ale.